I know I'm too young, and that's my strength. I bring a different, diverse kaupapa that I know only young people can bring. Kia ora, ko Hana Rāwhiti, Maipi Clark tōku ingoa. Heiri tēnei no ngā hau e whāo te motu, engari ko aku waiwai kai Pakiaka, e noho ana ki konei ki rahu pōkeka. Okay, so all the huinga tauira, all the Māori university groups are here today, and we are doing a few maramataka workshops and then hopefully doing a mass rangatai policy together. Nau mai, haere mai, whakarongo mai, areare mai, titiro mai, karanga mai, lega lega. Ko tōku tino whaenga ki te haere ki o tautahi ki huinga taura, tuatahi ake ki te whakaako i ngā āhuatanga o te mātauranga Māori i roto i te maramataka tātai aorarangi me te Marakai. Heoi anō ki te taha o Te Aoto Rangapu, ko te whakarongo ki o rātou take, nawe, āwangawanga e pēhi nei te rangatahi Māori, hei kawe mōku ki te whareparemata. Tuatahi ko te whakaako, tuarua ko te whakarongo. It's hard to be a Māori young person in Aotearoa, let alone Parliament. They don't want us to vote. They'd want it to be unappealing. That's why rangatahi gets so turned off by politics, is because it just looks like a whole lot of bickering personally between different parties rather than actually fighting for us as rangatahi Māori and as Indigenous people. Kaupapa here katoa e hāngai pū ana ki ngā tongi kura o te kingitanga. Puna kai, puna tangata, tai temu, tai pari, tai ao, ka pū te ruha, ka hao te rangatei. Ko enei tongi kura katoa, nā kingi tāwhiao, nā ngā kingi I te puia, te ariki nui mā, nā rātou te kōrero. Nā runga anō I te mea, I don't have to go far to look for the policies. They're literally written in the stars for us to follow. We just have to unlock those kurahuna for us. Our tūpuna told us what to do, we just have to follow it. HANA, here and never again. We are here, we are 7 generations in the making, and we will never ever be suppressed by our oppressors ever again. That translates to e kore tēnei whakaoranga e huri ki tua o ku mokopuna. This war shall not see my grandkids or my kids.